Wandzani watru watukufu wahe Mwambantsi News, hama nde heli ikao ngamzidungao, ngamwonao uka ngasi hunu mdjini Fumbuni. Ngasi hunu mdjini Fumbuni. Emapicha rianshiu, emakati ndanu wayo, hunu Fumbuni mdjini, pvanu ndo pvo mrodju. Pvanu ndo pvo mrodju, zinu zidja he mvua ndziro yaka usiha, makati ya mwiso yanu, zinu zidja heze mvua ndziro zaka usiha makati ndanu ayo, yaani ze mvua za dhwihiri harumwa emikabala inu, emakati ya mwiso yanu, zisababisha emasihu hundra le tasi la leo. Zisababisha emasihu hundra le tasi la leo. Ye mvua isihi ha windji. Ngamwonao ukana zinu zikaudjiri. Le tasi la leo, emikabala inu yontsi pia ikairalwa ni madji ya mvua. Mikabala inu yontsi ikairalwa ne emadji ya mvua, omro wakausiha uvirilia emikabala inu yontsi. Yapvo ndo uonesa ukana ze ndrongoo zika ndziro hakuu kabisa, kazidjaka nyangu. Holiho ndizo rionao. Holiho ndizo rionao. Pvanu apvaha rizambao ngarielewao ya ukana omro ushashiha, yaani upvuha ze nvuu zahao. Zinu rionao apvaha inu ngarirambuwao na huyelewa ukana ze nvuu kabisa zaka zabaliwa no mro zipvuha hasibabu ya uka emagari ya zilihani hakatsufanya hazi ya ho mwendo no mredjei. Sha wanadamu wao emakati yanu ngwadjuwao ushilia. Omba pvahanu pvanu, ze hazi razirantsi ufanyiwa ramwonesani zo harumwa ematangazo yatru yanu, rimwonesani ya ukana hazi ya turu, hazi ya turu ya nvuu kabisa, ya wahi ya ndjia ndziani omba pvahanu pvanu. Sha ha bahati mbi, ze ndrongoo kazidjawahi zakamilishiha. Ha bahati mbi, ze ndrongoo kazidjawahi zakamilishiha. Emasihu hundra le tasi la leo, omro wa madji usihi. He mvua yahanya ha udziro. He mvua yahanya ha udziro le tasi la leo. Pvanu rilio pvanu, ngariona uka ndo wanadamu wao ha wao, ndo wapviranao pvo mro dju pvanu. Ngarihundra uka wanadamu wao ha wao ndo wapviranao pvo mro dju pvanu. Ha misaada ya nusu za ushababi. Ha misaada ya nusu za ushababi, wasaidiao ombirihaniho waho wanadamu. Ima magari kayasufanya hazi harumwa emizungulio daima yahao, yaho mtso Fumbuni no mwendo Moroni. Ula mzungu liyo harumwa e pare inu katsufanya hazi. Ye baadhwi nge hima upande na nusu ye hima upande, e maraya wao ndo wafanyao o mzunguliyo. Na mbapvi hanu pvapvo, e mashinwa pvwadzima no warumishi wahao ngwao pvanu. Zidja ndro hauka ngaiwanikao upvezo, ngaiwanikao upvezo wa matso wa uyelewa na urambua e namna e hazi wayandisa. Udziro wowo ngaunikao e mashinwa upvezo wa matso wa uyelewa na urambua e namna e hazi yahe pont inu wayandisa ne namna yailadhimu wairekeze. Hauka izo wakaufanya, baishe wakaufanya hazi ya turu. La sabuzi sha, baishe wakaufanya hazi ya turu la sabuzi sha, wakaufanya hazi pvwatsina mtihani. Wakaufanya hazi pvwatsina mtihani wahe madji. Udjo sa pvanu ngudjo rengwa ne madji bwana wa Muzdalifa. Udjo sa pvanu ngudjo rengwa ne madji yao na pvo, koshidjo humona pvo. Udjo lwani fo barini ho. Gilbert. Mdjomba hatru Idi ngupviro, hauka nge ladhimu yafanye sawa no wandru yazungulie. Ngambuwa ka emvua inamna yahanya inyi ha udziro, namna ikao omndru ari yelewa uka usihi na nguvu. Usihi na nguvu, hauka hunu pia. Hunu pia upviri. Hunu pia upviri. Ubahoni ha Mze Burhan. Ubahoni ha Mze Burhan, hunu pia omro upviri. Zinu zikaudjiri ye masihu mshelwa eletrasi hauka omro no windji wahe mvua. Zikausiha letrasi la leo. Baanda ya swalatu subh. Ye mvua ika ha windji, ika hunya ha windji. Iruhusu omfotsoho waho mro. Iruhusu omfotsoho waho mro. Udja wakati ushiliya. Ushiliya ze nanga zinu. Wangalizi ngasi ngasi harumwa mdji wa Fumbuni. Linde le pare la lami. Linde le pare la lami. Eka rielewa ngarihundrao ya ukana ye hazi wiyo ngairuhusu ye mashinwa wazidi uradzitso. Ngairuhusu ye mashinwa wazidi uradzitso. Ze ndrongoo izo ngaziruhusu ye mashinwa wazidi uradziso. Ye hazi ikao ndo ifanyishiha pvanu hauka eka leo ndrongoo hama nda zinu zende hata zikamilishiha he namna zadhumaniwa ufanyishiwa. Wakati wa urasmisha ye sirikali, le pare linu udja, omuda rasmi wa hantsi wa udjo rasmishiwa ye ndziya inu, ye sirikali inikiwa ye mifunguo yahe le pare. Eka wakati udja, yapvo ye hazi ikamilishiha, ye hazi sa ika za kifu, idjo ruhusu ye mashinwa waredjeyi mwahawo pvwatsina ukana warambuwa ndrongoo ndziro hama nda zinu, apvo nge zinu zontsi piya zika hudja dje zinike msomo, zinike leçon, yaani zinike light yo wenyi ufanya hazi inu waelewe ya uka ngapvo hazi pandwa mwana ipasao wazifanye, wazangaliye hakuu kiasi mwa zinu. Ngapvo ndrongoo zipasao, ngapvo ndrongoo zipasao zangaliwa hakuu hakuu. Ngapvo ndrongoo zipasao zangaliwa hakuu hakuu hauka. Ye hazi ya turu inu ifanyiwa, yapvo kayidja sababisha ye hazi yakamilishiha. Masupporters wa Barcelone sa wanu wa baze hanywa. E masupporters wa Barcelone sa wanu wabalwa ze hanywa randzi djana. Ngasi pvo mro dju sha ha bahati nkuu rihundrana ne masupporters wa Barcelone. Ngamwona wandru walo mroni hunu namna waliyo piya. Wende mndru yazimba uswa eshe. Wende mwananyasi yazimba uswa eshe. Izo zibwi na ntwana zitowa kabla yahe match ya djana. Nyi wandru mwaka udunga ze ntsabuho zaho mpira zaka wendelee masiku ya djana baina yahe Paris ne Barcelone. Wanu ndo wabarizi omdji wa Fumbuni unu hasibabu nde Barcelone. Sa wanu wazimbize nyiso. Ko uono ntse hosoni mwawo. Kamdru angalia ze sura za wanadamu walo ombapvi hanu pvanu wontsi piya. Haina mndru ngena ufumbarizi badi mwananyasi oyi. Badi mwananyasi oyi, wanadamu ngwarongowao na ufanya ye ze commentaire zaho mdru namna wasiha, mwananyasi oyi nde mdru azimba oso wa eshe. Mwananyasi oyi bo Jerike, wende mdru azimba oso harumwa wandru walo pvanu ha eshe, na mtsomone namna aliyo. Katsufumbaria, katsurongowa hazimba oso. Nde mapvi ya djana. Karono wananyasi maparisien pvawo, namna walona ye furaha, mwananyasi Jerike tsuo. Hata harende hamro hazi wa usaidia wandru wa hutadjia washiliye. Yo furaha ndru. Mwananyasi Jerike tsoyi, ngamwonao. Ye fulana ya Paris, hata uza udja arenge ze dhwamana zahe leo na furaha yaloniyo. Bo ushindzi alawana nuwo siku wa djana. Harende ha secouriste. Harende ha secouriste, yo furaha ndru, wende mdru. Ende mdru adjitole ya udja pvanu yadje yahuiyo wandru hasibabu nde furaha aloniyo. Pvahe ma Barcelone tsa wanu, wazimbize nyiso ko mdru wazimbize nyiso. Wallahi la adhimu, bo tengwe mdru ridungao, na mswangalia wanadamu walo pvanu piya mwone. Nyiso za furaha. Nyiso za furaha na commentaire hata watsotsaha mpira sha wadja haukana ngapvo ndrongoo za para wandru ho mro ye namna uliyo wanadamu ngwao harumwa mahadisi ya commentaire na furaha na nusu baadhwi. Mwananyasi wo inga mtsongo mona ze suraya. Suraya za Barcelone, zahe match ya djana, zimzimbisa, ukana mengoni mwa wanadamu wakana zibwi. Wakana zibwi, wakana ntwana pvo mdji dju pvanu. Nde mwananyasi wo iwa eshe. Wona hata wanu ngwafanya commentaire meso tu, tu, tu. Furaha. Towa, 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 hamu, bayo nde heli ya ntsavu. Mwananyasi ngamumona namna li, wallahi l'adhwim. Yo nde namna rakandza rimoniseni ukana ngasi pvanu Mbodju. Rihomo udja sha ye wadjibu ndo ukana matangazo haini zarendeha yatsoniso wandru reka nguzidungo ho wakati zifanyishihao reka ngoniso wandru ka ngapvo zadjiri. Hunu piya omro upviri. Hunu piya omro upviri alama ya ukana pvwasihi mro, pvwasihi mro ha usabuzi. Pvwasihi mro ha usabuzi. Zo ndizo rakandza rimoniseni, ndo umonisani ya ukana. Hakika, hakika omro usihi. Hakika omro usihi, nuwo usihi neze nvu zahao. Yaani usihi ha usabuzi. Hunu hontsi piya huka hurengwa he namna rionao. Rasalani nge pvanu bo mama Rasalani. Monsieur Rasalani, tsoyi pvanu bo mama Rasalani. Mwana Mali Said. Mwana Mali Said, tsoyi. Baba Abdelaziz, wandru hazi pvao tsena, wandru hazi wadjushiliya. Zezao. Wadjushiliya ukana weyi mengoni mwa wandru waenshi harumwa emikabala inu. Mani ya ze amali zahe, ne ze hazi zahe. Zontsi ziheya pvanu, inde mba nyumba, mba pvahanu yafanywa hazi wadjau tsena ngiyo karibu pvanu. Haizo piya rikandza rimoniseni ya ukana rihomo hudja sha holiho nde zashelewa, holiho ndizo raparisa uka wa omro usihi. Ikao ripasa ridjiliye pvo mro dju ha handza rimoniseni hauka rielewa na urambuwa uka ye mvua inyi ha windji. Rielewa na urambuwa ya uka ye mvua inyi ha windji. Yo nde mana ratsauza ridunge bahati ya uka ridje rimoniseni. Na umonisani wadjau ye namna ye bahari iliyo, hauka omro unu wontsi piya uka usazao ho baharini hunu. Uka usazao ho baharini hunu, ngarionao esha yadziwa yafanyiwa ho baharini. Ngarionao esha yadziwa yafanyiwa ho baharini hunu, izo zontsi piya alama za uka omro ho ukweli usihi. Usihi neze nvu zahao. Ngasi pvo mro dju. Ngasi pvo mro dju, mahala ni ramwambiyani ya uka usiku wa leo, emasihu. Sheli wa letasi la leo, haswa nde letasi. Ze mvua zinyi ha windji. Ze mvua zinyi ha uzena. Ze mvua zinyi ha uzena, uka emikabala inu ngarambuwao ukana ehazi yahe emashinwa. Ehazi yahe mashinwa husiana le pare ngaendeleyao. Ngwaonesiwao kabla hazi ukamilishiha ya uka omwashiyo ze trottoir hama nde heli walo na ze azma za uka wazifanye, ngiyo muhimu, ngiyo muhimu wa mwananyasi Muhindo, wandru waume wa malesa wanu, wananyasi ikao ndo wadjaaliwa wafanye malaho yahao harumwa ye midji karibu, ye midji jirani. Mwananyasi Muhindi, omro usihi bo Muhindi. Omro usihi. Omro usihi ye magari ya zilani haka tsudjwa uvira. Maesha riho mohudja she magari ya zilani, almuradi rielewa na urambwa ukana ngapvo moto zidjwa uvira wakati rilo nuwo unu. E hawa namna ikao ndo ya badiliha mbapvi. Namna hawa ya badiliha mbapvi, ngairuhusu baadhwi za moto zidjwa uvira. Apvo nge kahuwaswili mbapvi pvanu yapvo, ngodjo ona ukana ngapvo tartibu. Tartibu, e furaha leo niyo, nde ya djana, pvo Rashida, qualifié nde furaha leo niyo. Ah, wandru walo na e furaha, tsa wanu wapvaze fulana, wapvaze fulana, zinde zila. Rashida djana, Murtada redjezi wa djana. Apvo riwaswili pvala pvahanu randisa, ukari karimonisani mwananyasi ulio pvala, udjulwa ele dzina la Tututu. Ulo pvala, rimonisani ze surwa zahe namna zilio, mndru nguhisi mndru yaremwa, ha ukweli, hauka hazimbiana ze o uso wahe. Murtada idjiri djana, irepete ha djana, usoni mwatru. Naam. Kaudipviye Murtada, yarafanyiwao. Ewa. Wala, ema bisita, kajarudipviye djana, ema bimane. Ewa, mwananyasi Muhindi yafurahi, ngufurahi, ngoniso kana e remontada, e remontada idjiri. Walipviye remontada. Apvo ngarona ukana e bahari izimbi, izimbiana, izimbiana le dongo. E bahari izimbiana le dongo, mndru ngurambuo ya ukana pvwanyi mvua hauzena. Pvwanyi mvua hauzena. Ule mwa pvanu, mbapvi pvahanu ripvaonao pvale. Lanu pvahanu mro uvirao. Lanu mbapvi pvahanu mro uvirao, sha karina ushinda rirambuwe, si wandru rilo harumwa za nyido, e makati yanu. Karina ushinda rirambuwe ha usabuzi. Almuradi, wananyasi warumishihao harumwa ze hazi zinu, Mngu ngudjo wabariki, baisha zenu ngo katsi nyangu. Wananyasi warumishihao pvwadzima ne mashinwa, husiana no mrekebesho le tengezo lahe pare inu. Ngwao pvanu. Wananyasi watukufu, Mngu ngudjo wa ehana muo ya wanike omri mle na nvu, hauka zinde ze hazi watamani wazifanye, hausababisha wahimise maesha kawaida yahao neze fami. Yo wajibu, yo wajibu wafanye, hauka waelewa, waelewa badala ya wandru wadjina wafanyao twabia tso ulingana na wo ngwaona ze nvu za mwili zahao. Sho wananyasi wanu watsauza ukana inde amali yahao waifanye, warumishihe ze nvu za mwili zahao, wahundre maesha kawaida yahe emalaho yahao, ngwao pvanu wadja wazilaniha ulawana ne namna omro wa siha, wazilaniha kwatsudjua udunga omwendeleo wahe ze hazi zahao. Apvo nge waangalizi watukufu, waangalizi watukufu, ngarionao ukana makala ha makala, wanadamu baadhwi yahao wazilaniha kwatsudjua uzungulia pvwadzima ne magari. E passager ngapvo wahisa washilia. Ngapvo wahisa washilia, uka ye wajibu nda iyo wakati ya mada unu ndo uka e magari yo upasa baadhwi ya kentsi hunu na baadhwi ya kehula. Hauruhusu. Mbaba ngurongoo. Naam. Naam. Bayandzia, wandru ubwandzia. Ewa. Sha tsi ndo to kawanda djamba uka, na basi nkamtsubira pvanu. Ashe pvala wabuwa wandru wakaupvira, pvala wabuwa pvwabulwa ndzia wanadamu wakaudopvira, ukapva hazi zilaniha pvanu, sha wabuwa pvwambwani wanadamu wakaudopvira. Bandi ya pvala pvahainu. Ono, uka pvwambwani, ye pare pvwambwani. Wandru wadopvira. Pvala wandru wadopvira, sha emndru oyi hadja, emndru oyi hadja, mngwa pvuriza emndru oyi, ye. Mwadiane uka, emvua kena unya. Ewa. Kudjabalilia ndzia iyo apvo. Ewa. Wabanda nyi mndru balilia no. Naam. Mndru eka ubaya. Naam. Ndzia, mndru ubwa ndzia. Ewa. Marahaba mbaba. Yao nde makalima ya mbaba, hauka mbaba nge na uhutadjifu, hauka shombo yadungana ni shole, beni yadungana ni loli pvire. Sha endzia yakaya bulwa bandi ya yepo ya zilaniha heze hazi zifanyiwao. Bandi ya Ye point ya zilaniha, hezi hazi zifanyishihao, mbaba kadjaelewa hauka e pare ya bulwa upande wa Mbwani. Wanadamu wakaupvira. Kaitsuruhusu ye magari yadjuwa upvira. Kaitsuruhusu ye magari yadjuwa upvira. Apvo nge mbaba haonesa ye masikitifu yahe. Sha yo ketsuonesa ukana yapvo ye ndziya kedjaka bulwa, hauka ye ndziya ibulwa, ye ndziya ika ibulwa, ye ndziya ibulwa, riono, rikauona, ye magari yakaudjuwa upvira, hauka undo upande haka habulhaniha. Owayi unu, bandi ya ye ndziya nda inu, nde ndziya kawaida. Ola mwananyasi tsoyi. Ola mwananyasi wa Barcelone tsoyi. Inde ndziya kawaida. Wandru e mashinwa ngwao pvanu. Mashinwa ngwao pvanu ngwaonao mzilaniho waheze hazi. Waonao mzilaniho waheze hazi. E ndziya inu, inde ndziya kawaida ya inu, inde ndziya kawaida. Ye route principale nda inu, ndo mbapvi hanu ye magari yala Moroni udjiliya Male usa Fumbuni yaheya, ye ndziya nda inu. Sha holiho nde ze hazi zakaendelea harumwa ye point inu. Iruhusu e ndziya ibulwa pvanu. Iruhusu e ndziya ibulhaniha hunu, ye magari yakaupvira owayi wa Mbwani unu. E mashinwa ngwao pvanu ngwangaliyao ye namna ze hazi zendeleao. Ngwaonao ye namna ze hazi ziladhimu zendelee. Hauka ngepasao ze hazi, ngaipasao ze hazi zirudi ziangaliwa. Ngaipasao ze hazi zirudi zangaliwa. Ngaipasao ze hazi zinu izo zirudi ziangaliwa, hauka ye madji mndru aelewa, yauka haina ndrongo djo fanyishiha, ombapvi hanu nda pvala pvapvo, eka ombapvi hanu pvala. Ko mbapvi hanu pvala, he namna ripvaonao pvafanyishiwa we hazi ila. Eka ombapvi hanu pvala, e hazi itsofanyiha he namna ila wiyo ikaza kifu pvala, e madji ngadjo udéborder, hauka mbapvi hanu ngapvo pvwatiti. Mbapvi hanu ngapvo pvwatiti, ngapvo usamivu, mbapvi hanu ngapvo pvwatiti, ngapvo usamivu, ikao kauna uruhusu ye madji yapvire wayo shehe linu yabaliye usiha. Yapvo, ezidjo pasa apvo, e madji ngadjo déborder, yadjile zo siha. Harumwa mpande zindrwadjina, hama nde namna rizionao zinu. E madji ngadjo déborder, eka e hazi ifanyiha he namna ila wiyo, e béton itilwa pvala, ze ndrongo zihisa he namna ila. Apvo, ngarielewao yauka ze ndrongo ngazidjoka ndziro bandi ya yapvo, hauka zinu nde ze alama, zinu nde ze alama zikomeleshehao, zinu nde ze alama zikomeleshehao uka ngeladhimu ye pont uyo izidi hwangaliwa, ani irelwa dzitso. Hau kweli. Sasi pvo mbozu. Sasi pvo ngozu, pvapvo hanu pvanu. Apvaha rizambao, apvasa rizambao, pvapvo hanu rilio pvanu. Apvasa inu rizambao, holiho mndru uledjeza ze nvu zahao, uledjeza ze nvu zahao, omndru ngopvirao harumwa omlango kawaida wahao, usiha zahao. Sha ulawana ne zadjiri nizo raona. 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 Wakati ulawana ne zadjiri nizo raona, wakati omndru akausiha pvwadzima ne ze nvu zahao, omndru udébordé hakuu, hauka ushiliya mikabala. Ushiliya mikabala ya hule hakuu kabisa no mlango. Wangalizi ngaridjo mlahani. Wangalizi ngaridjo mlahani. Ele beya la Rasala na Hudaisi. Ele beya la Rasala na Hudaisi. Na Amir. na daika na malaika lebe ailo ngilo pvanu, wangalizi watukufu wahe, wangalizi wandzani watukufu wahe Mwabantsi News. Omndro udébordé, omndro usihinu wo ushiliya, ushiliya omlango. Omndro usihinu wo ushiliya omlango hawo. Yapvo, emadhwamana wahe ze ndziya, madhwamana wahe le pare linu nge ladhimu waelewe uka eka ze ndrongoo zibaki, hau zifanyiwa he namna zifanyiwao zinu wizo wizo. Yapvo le pare kalidjepva. Yapvo le pare kalidjepva. Zo ndizo rakandza rimwambiyeni ya uka eke hazifanyishiha he namna inu wiyo wiyo. Eke hazitsofanyishiha he namna inu wiyo wiyo, he namna ifanyiwao. Yapvo, hakina Mngu na mtrume, yapvo le pare kalidjepva. Le pare, yapvo kalidjepva, hauka haini wakati udjo usiha ne ze nvu zinu wizo za baliya leo, omrongo udjo ushiliya. Omrongo udjo ushiliya, emikabala inu wadjau tsena yapvo le pare ngalidjo undja shonga, yaani le pare ngalidjo angamia. Inde mana riparao, emadhwamana wahe eze ndziya zinu, wafanyao le pare linu, waelewe ya ukana ngapvo hazi, ngapvo hazi pandwa mwana ipasao zangaliwa. Ngapvo hazi pandwa mwana ipasao zangaliwa. Eka eze hazi zitsofanyiwa he namna inu, zifanyiwao wiyo wiyo. Eka ze hazi zitsofanyiwa he namna inu wiyo wiyo. Yapvo ngarielewao ya ukana hakini ya Mngu na mtrume. Yapvo eke hazitsofanyiwa he namna inu wiyo wiyo. Wangalizi wandzani watru. Wangalizi wandzani watru. Ndo mwambiani ya ukana ngapvo hazi. Ngapvo hazi ipasao ifanyiwa ha ukweli, hauka ehazi enamna yasafanyishiha, ba ishara hake dja kamili. Ba ishara hake dja kamilishiha sha ketsu ladhimu ehazi ibaki enamna inu, nge ladhimu yangaliwa ha uzena. Nge ladhimu yangaliwa ha uzena. Pvwatsinizo, pvwatsinizo yapvo ele pare kalidjepva. Hauka hunu mahalani pvwasiha omndro haini wakati eze mvua zanya ha windji. Makati ya manda yanu, la shaka fihi omndro usihe. Makati ya manda yanu, la shaka fihi omndro usihe. Apvo nge wangalizi watukufu, nge ladhimu ele tengezo lahe, nge ladhimu le tengezo lahe plasi inu langaliwa ha uzena. Nge ladhimu le tengezo lahe plasi inu langaliwa ha uzena. Ngapvo hazi zifanyishihao. Ngapvo hazi zifanyishihao zahe owenye magari. Owenye magari mkini waelewa ya uka nge ladhimu wadjihubiri. Wenye magari waelewa e falsafa ya uka nge ladhimu wadjihubiri. Ho pvahanu omndro wawaswili wakati unu. Waelewa ya uka nge ladhimu wadjihubiri. Ho pvahanu omndro wawaswili, emakati yanu hauka omndro nguwo ha ushashi. Emakati yanu ngosihao ha ushashi, yapvo nge ladhimu wenye magari wadjihubiri, wadjitapili. Marahaba wangalizi watukufu wandzani watru, ngarilahanao pvanu na uomba uka ngaridjo redjelana harumwa ematangazo yatru yanu, haini wakati wadjoka habari za nyumeni. Marahaba, asante.